Mared, sut ti'n teimlo? Excited a nervous. A nerfus. Mae hwnna'n beth eitha cyffredin i deimlo. Mae yna 3 mentor yn aros amdano chdi. Connie, Tara a Lloyd. Mae'r 3 o'n nhw wedi bod drwy'r un system a ti wedi bod ar un daith. Ydy hynna gwneud chdi deimlo chydig yn well? Yndi? Helo. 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 Ti'n iawn? Ynddo, diolch. A beth ti'n mynd i ganu ni heddi? Shallow, y Lady Gaga. O ie? Oh, wow. Star is Born. A o ble ti'n dod? Blaena Ffestiniog. Wow. Blaena. Ffestiniog. Ydy'n bwrw glaw o hyd yn Blaena Ffestiniog? Mae yn O, ydy. ti'n dod ar y gan. Fel joiar? Gan na ddim yn gan hawdd, a nes ti wneud spin dy hun arno fo? Ie, mae tôn just lovely dy ti. Mae llais ti, mae yna rhywbeth unigryw iawn. Faint oed wyt ti? 10. Wow. O'n i'n teimlo'n hollol saff. Mae'n swnio'n cheesy, ond dwi'n meddwl A Star is Born heddiw. Yey! Dyma hi! Yn wyn o glist i glist unwaith eto, Mared. Oedd mam bach yn nerfus yn yma'n gwasau chdi. Oedd hi. Ond... Gallai'n adlu, wan. Ie, oedd yn wrth i bodda. Fi newydd i'r broses yma o rando ar plant yn canu, ond rhywun fel Mared, o'n i di anghofio mae plentyn oedd hi mewn ffordd. Ie. Oedd e'n just mor gyffyrddus. Dwylo medrus. Ie. Mae'n perfformwyr eiddfed ar y llwyfan, really. Ydi. Dim ond 10 yw hi, ond... Chi'n anghofio ni, chi? Ni'n gweud, Ie. wneud i wneud hwn nawr, wneud... 10 mlwydd oed. Please, next, wow.